Dagiti sasarita ni Lola Angela. Bueno, Bing, agulima kan agtal na kayon. Taerugi tayon, ti sarasarita tayo anapauluan. Dagiti nagaget akuton, kan dagiti sadot adodon. Adamay sa apagarian, dagiti kuton. Kat may sa arena ti kuton, ti mangidadaulo kadakwada. Sakbay ti idadateng tinapig sa atudo, agurnong dagitoy, iti ado ataraon. Iti may sa nga aldaw, kat. Kakadwak, ako ton. O badan imaden, tinapig sa atudo. Masapol nga agurnong tayo iti ado at araon. Sakbayan tayo ti idadatang tinapig sa atudo. No saan tayo nagsakbay? Sigurado ang mabisinan tayo. Ala, agtignay tayon, kakadwak ako ton. Itay ang sapol, ititaraon tayo. Tapno saan tayo ang mabisinan. Si kamanan, te makita dito yung kabakiran. Gayam ko ako ton. Ang sapsapulak iti taraon, gayan po nga agila. Talaga, anagagat kang agsapol, iti taraon mo. Saan ko la taraon? Nudekat taraon may ako ton. Agornong kami iti ado at taraon. Tao madaling tinapnap. Sabagay, gusto ka, gayam ko ako ton. Panawan ka pa ditoy. Gayam agila. Ituloy ko manantiag sapol iti taraon may. Sige, gayam ko ako ton. Aganad ka iti panagnam. No kasapulam titulong ko. Ibagam laong. Agyaman ang gayam ko nga agila. Sa dino nga ta, di panglaan tayo, iti kanan tayo. Wan nga ron, Pangulo mi adodon. Awanan kita raon tayo, mabisinan tayo. Pampanonoter, no sa dino ti pangalaan tayo iti taraon. Tapno saan tayo ang mabisinan? Mabisinak paikit din, Pangulo mi adodon. Amokon. Dagiti koton. Nalabit anagornong dan iti taraon da. Gapota umadanin ti panagtotodo. Akon nga tayo, Pangulo dodon. Anya nga rod teramidan tayo ita, Pangulo mi adodon. Agtignay tayo, kakadwak adodon. Mapan tayo iti lugar dagiti koton. Katalaan tayo amin dagiti inornong dataraon. Kasanon, no saan nga ita dagiti koton ti taraon, Pangulo dodon? Amo yon, teramidan nyo. Dagiti koton, ti pagbalinan tayo at taraon. Sa bagay, nagado dagiti koton. Iso asigurado ang mabsog tayo amangan kadakwada. Ala, tumayab tayon. Kat mapantayon iti lugar dagiti koton. Kartegan nyo! Kakadwak, ako ton. Umdasan dagiti taraon, anaornong tayo. Oray no agtodon itinapigsa. Kat saan tayon, amay busan itimakan. Una pa siya, napatagaray na. Bantayan tayo, anaimbag dagiti naornong ataraon. Amangan, no ada sa bali amakastrak ditoy grupo tayo, kat alaan dadagiti taraon. Inak, arina ko ton. Kitaan nyo ti sumungan. Nagado ataraon ti matikadwa tayo ako ton. Ha? Uwan nga agpaiso. Nagado ataraon ti imat na. At akon, kakadwak ako ton.
Awan dagiti taraon anaalak iti adayo a lugar. Ala, inayon mo dagita ataraon kadagiti naurnong mi. Kakadwak ako ton. Manipod ita. Awanan ti rumrumwar. Napagad ti agdalyasat ita. Gaputa amangan. Nukalat nga agtudo. Itinapigsa. Asinag tayon iti lugar ng iti koton. Kakaduak ang dodon. Pangulo mi adodon. Kartingan tayo. Kakaduak ang dodon. Alaan tayo amin dagiti na urnong dataraon. Rombang ada tayo ti agnumar. Kadagiti nagpanuganda. Pangulo mi adodon. Rautan tayo ti lugar da. Sigurado nga agbutang dagiti koton. Kaputapangan-pangan tayo ato barok kadakwada. Kartingan tayo! Naulimak dito yung lugar ng iti koton. Sa dino nga tati, ayan ng iti koton. Mga ano nagpaknidan, gaputa umadanin tinapig sa todo. Pangulo dodon. Adda abot iti dayjay abanda. Amangan no ijay iti nagpaknyanda. Konakon kat. Nagtalinagdan kadagiti abot. Sigurado nga doon tinaorong dataraon. Anya ti aramidan tayong pangulo. Rabaan tayo dagiti abot. Kat alaan tayo dagiti taraon. Agtignay tayo. Kakadwa. Nagado taraon tinaornong ditoy. Kartingan nyo nga alaan amin dagiti taraon. Maasyan ka kada kami dodon. No alaan nyo amin dagiti taraon mi. Awanan ti kanon mi. Awan ti bibi ang mikada kayo. Reyna dagiti koton. Matay kayon dito'y abot ang nagpakna nyo. Awanan kay tibayin dodon. Awan ti karbo nga mamangala kadagiti taraon me. Nagturad kamatan nga agsaw. Koton. Sadot kayo adodon. Dahil talamang gundaway ti amo yung aramidon. Kasta gayam. Di mo kong taranti kadwami ako ton, dodon. Pangasim. No lumaban kayo. Matay kayo amin. Da kayo ti pagbalidan may at raon. Anya. Ala, kakadwak adodon. Alaan nyo amin dagiti taraon. Kat pumanaw tayon, iti daytoy alugar. Nangrugin tinapig sa atudo, kakadoak ako ton. Agpak ni tayo itinaunag apasat ti abot. Tapno awan ti malmas ka na tayo. Kartingan nyo, kakadoak ako ton. Eh, nakuton. Si Kamat Gayam. Kumusta ang tirik na? Nasakit ka di pa'y latibagim. Gapo iti panangkog tarkan ka ni Dodon. Awanan niya man na. Di ba nang kabil na kanyak rin nakuton. Napatagtipagakan ka. Anya dahita. Agbisinan dagiti kakadwa tayo ako ton. Nas ka na rumuarak. Kat nagpatulong at itigayem ko ani Agila. Apay ni Agila, Koton. Mapan kami iti lugar dagiti dudon. Kat alaan ni matla dagiti nalada ataraon tayo. Anya. Napagkat ti agdalyasat ita. Kapota napig sa titudo. Amangan no anya ti mapasamak kan ka. Rin ako ton. Pangaasim kasaan ka arumrumwar, Koton. Napagad ti aglawlaw, gapo itinapig sa at pudo. Anya ti panggap mo nga aramidan ita patak ako ton. Masya nakadagiti kakadwa tayo ako ton. Gapotag bisindan, prinsesa ko ton. Isuanas ka na pumanawak. Anya, saan ka di alinapdan na kanti na karay na patak ako ton? Napagkat kagdalya
An nadak na pataga prinsesa ko ton. Di napatag. Makasaritak tigayam ko nga gila. Isuti makatulong kada tayo. Anya, Rumara kita maglaang. No saan ako na nakasumli itilas unti duang aldaw. Kaya't nasawan. Nataya kon. anya. Di mo ibagbagay tinapatag arena ti papanam ko. Sikala ti makamo iti amin. Prinsesa ko ton. Ikaw gumakti magna. Oray na pigsa ti todo. Nasa pulak ti kayam ko. Asidaga ko iti pagumukan na. At agayos at ano. At tulong iti pagnak. May ano daan. Malmas ako. Kayam agila. Agyaman na. Inispal mo tibiyak ko. Kumpat ka anay bag. Gayam ko ton. Ipan ka itinatalagad alogar. Agyaman na. Gayam ko nga agila. Anak ko, prinsesa ko ton. Pudno ka di naglibas ti may sa akadua tayo. Ako ton. Pakawanan na, inak ari na kuton. Inlimad ko ti panaglibas na. Anya. Kaya't na tayo at tulungan. Gapo, taagbisin tayon. Inak ari na kuton. Amangan no kalpasan ti todo. Kat adon ti matay kada tayo. Gapo'y tinakaro abisin. Anak ko, prinsesa. Nagsakripisyo. Ti may sa kadagiti kadwa tayo ako ton. Tap nagpatulong iti gayam na nga agila. Sapay la kumatang baligi ti panggap na. Inakari na ko ton. At talat tayo kan kuana. Sapay la kumatag baligi amang sapol iti gayam na nga agila. Nagsardangan. Tinapig sa atudo. Gayam ko ton. Wan, gayam agila. Napataglakit diti ibagam kanyak. Napataglaw na gayam ko nga agila. Maipapanday to'y kadagiti dudon. Apay. Gayam ko ton. Inala dagiti dudon, dagiti amin na taraon me. Anya. Tulungan nak gayam. Sapay la ko tamatulungan nak ita. Napatagkaagayam ko. Isu at tulungan ka. Agyaman nak, gayam kong agila. Ibagam. No anya ti aramidok. Kaya't miya mabawi dagiti taraon nga inala dagiti dudon. Gayam kong agila. Mabisin ka mo nirain na kuton. Mabisinan, dagiti kakadwa tayo ako ton. Anak ko, prinsesa. Oray siya, inak arena. Mabisinak matikram. Agpapada tayo, iti marikrik na. Saan tayo pala am abalin ti rumwar? Gaputa at alam tinanom iti aglawlaw. Sapay la kumangarod. Taagbalig iti kadwa tayo. Ako ton. Masyan ka kada kami, agila. Saan da kami apagbalinan at araon mo? Naasyan kayo kadi. Kadagiti gagayam ko ako ton. Idi inalayo amin dagiti taraunda. Ha? Pagbalinan kayo at taraon ko. Itamat laang. No saan yung esubli dagiti taraunda. Kakadwa ka dodon. Itamot lang. Isubli tayo, dagiti taraon nga inala tayo, kadagiti koton. Saan amabalin, pangudododon? Datayo ti mabisinan, no isubli tayo, dagiti taraon. Saan anatang kanti ulom? Yun mo ti makanawan ko, adodon. Ala, nagtignay kayon. Kat isubli yun dagiti taraon nga inalayo.
kadagiti gagayam ko ako ton. Matongpal, agila. Itamat lang. Isublimin dagiti taraon ngayon nalami. Adto yan, dagiti taraon ngayon nalami kada kayo. Reyna dagiti koton. Agyaman kami. Tain subleyon dagiti taraon. Dodon. Mabisin kami unayan. Agkid daw kayo iti pamakawan. Kat saan yun nga uliton ti inaramid yo. Pakawanan da kami. Saan men nga ulitan ti naramid mi kada kayo? Pangulo dagiti dodon. Sapay lakoma. Tama pakawan da kami. Sige. Pakawanan da kayo. Pangulo dagiti dodon. Ala, pumanaw kayon. Pangulo dagiti dodon. Kat saan yun ariribukan pa'y dagiti gagayam ko ako ton. Itamat lang, agila. Pumanaw kami. No saan agapukan ka, nabisinan tayo amin. Isong agyaman akunay kan ka, kuton. Awan tirumbang nga pagyamanan nyo kanya, Krinakton. Inaramid ko lang tirumbang. Gapo iti inaramid mo. Ipaasawa ka iti anak ko a prinsesa, kuton. Ha? Asawaam ti anak ko a prinsesa, kuton. Nataengan akon. Katda kayon ton adwa, ti mangida ulo, iti lugar tayo, ako toon. Nagasawa nga rod dakuton kan prinsesa kuton. Maragsakan meten dagiti dadumapay akuton, taawanen dagiti dudon amang ririribo kadakwada. Bueno, Bing, ditan tinaggibusan ti sarsarita tayo, ngayon surat ni Isagani Bulyeser, iti direksyon Mary Jane Castro. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y nga istasyon. Sakbay nga agsisina tayo ubing, kayat kuman nga ipalagip dagiti kanayon nga ibilbilin ko kada kayo. Agsingsingpet ken agnaknakman kayo, aggaget ken agtulnog kayo. Saan kayo nga agsadsadot? Saan kayo nga agsuksukir? Saan kayo nga agwalwalwal? No ibaon da kayo, agtungpal kayo kumaadagos, kat no anawaan da kayo met iti saan anasaya at nga aramiden nyo, may salaeng tisao. Mangpanunot kayo kadagiti nasaya at apambanag, a makatulong kadagiti padayo nga ubing. Saan kayo nga agiinnasing? Saan kayo nga agpipin na sakit? No ay ayam laeng. Asaan kayo nga agaapa, wano agririri. Agpipin na sinsya kayo. Takasta ti olidan ti maysa nga ubing. Dayawan nyo dagiti nataengan ken naganak kada kayo. Saan kayo nga agsisinaor? Ken saan kayo nga agalala iti saan nyo ako kwa. Ala ubing, daytay kanayon ko nga ibilbilin kada kayo. Diyo liwayan ti kanayon, ako mararag ken ni Apo Dios. Alakastan, nainbag nga orasyo amin.